Bakunzi b'imico n'akaranga vy'Uburundi, izina ryanje ni Feliciano Bankunguka, mumenyereye mu kiganiro Nyibutsa Karanga gica ku muhora wa YouTube kuri Nyibutsa Karanga TV. Uyu munsi turi kumwe n'abatumire bagira rero badutekururire agaseke batuzaniye, ariko rero reka mbanze mpe ijambo umwe muri bo ariwe yateguye icadushikiriza kugira ngo atangure atwidondore. Murakoze cane rero, reka duhe akanya umwe muri bo atangure atwidondore, atatangura atubwire n'ico yaduteguriye. Nitwa Niyukuri Inyasi. Niyukuri Inyasi, uba hehe? Ku mutumba wa Gifunzo. Ku mutumba wa Gifunzo, komine niyihe? Ya Rutana. Komine ni Rutana. Mbega wewe ico ugomba udushikirize uhora uvyigira hehe? Muhira kwa bibi. Ego, nyogokuru wawe niwe ahora akubwira ivyo ugira utuyagire uyu munsi. None rero reka duce tuguha akanya utubwire ico waduteguriye. Ikaze ni rwawe, murakoze. Harabaye umugabo n'umugore, ariko umugabo cyari igisizima. Umunsi umwe baravyara abantu, ca gisizimwe ko bavyara umwana ki, ko bavyara umwana ki, ko bavyara umwana ki. Wa mwana na wa mugore basigaye baca bigira inama yo kwomoka. Amubwira mwana bazoza twigiye turabe azoza kiyasigaye kirya. Baca baragenda, bagiye kubumbe ca gisizimwe ca cabimenye ko bagiye, ca kibwira ibindi bisizimwe ati muratagenda mubantegerere hariya k'urugo. Wa mwana na wa mugore baca bahura n'uwundi mugabo, bari bashonje, bamusaba n'ivyo kurya, aca abaha ivyo kurya n'impuzu, baca barambara, baca baragenda. Vya bisizimwe babishikiriye ati wewe biramubaza ati wewe nturi mukandemerwa n'ubusa? Ati oya. Ati ubona mukandemerwa n'ubusa n'ukuntu akenye, zimwe z'impuzu jewe zironka ziwanje. Bica biriyumvira ati haca havamwo kimwe ngo ariko uwo nyene niko yahinduye impuzu. Kivuga uko nyene, ba bantu kuri ca kiraro hariko igiti kimwe baja kukiraba, barajabuka ca giti kigwayo mu mazi, bagiye kujabuka bose. Igisizimwe kimwe kivuga ati nibo bwo tubafate ko yadutumye tubafate tubamushire. Kimwe kirava kure ngo kigira kisime nyaruzi, kiza kiriruka, kiza kiriruka, kirasimba. N'ica kabiri kiza kiriruka, kiza kiriruka, kirasimba. N'ica kabiri, n'ica gatatu, n'ica kane, uko nyene vyose bigenda uko nyene kibiza birava. Ivyo ntiwahera aho, ico gisizimwe caguma kigomba kuja aho bana uwo mugore. Mwongere ayandi mashi.